Ja však môžu spokojom byť s tým, čo som nadělal, co som činil. Hač na jeden veľký manko. A tu ja přivdám. Nisem docpil, so som synomaj sapšinu mu posredkovač. Hač húnež to jeden všimni naš vyššej šuli tež byše. Ale ten druhý tedy nedom po ceči riadovni do tej pomenovanej riadovne šel, do tej ruštiny. Ten když je potom k nám přišel, to ja poprom, ten by to trošku slabše. A ten by za tu riadovnu, to by jara dobre. Ale později je potom, když je šlo dalej, v zakončení 8. riadovny, za toho druhého, do čeho dla ja nemžu dalej hič, jeho prašenie. A po jemu prajach, a žona tež, no ty môžeš, ale ponty drbiš, chceš vukneč. Takže žona je veľa s ním sedžala a živala. Ja však som byl z večera niči popúčil, duce, nic. To je ten brach byl, dlačegož je so nic jenož, ale dlačegož je so voľne pri mne to zubilo. Když ja som večer domov přišel, sú oni již ve vôžku leželi, nic. A žona s nimi nimce rečala. To je, viem, že to nemôžu jac narunač, ale to je tak. S tým dobia tež živý byť. Kaj se všetkým druhým.